dan welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku bakal membuat 8 most effective squishy aku. Oh ya guys, ini squishy-nya defect semua, bukan karena aku yang defect atau siapa. Oh ya guys, hari ini aku berkolaborasi bareng Cika Aulia. Dan hari ini aku bakalan kayak membuatnya itu dikit sih, cuma 8 doang. Dan maaf kalau face-nya kayak mukaku hitam gitu, karena betul face cahayanya itu kurang banyak. Karena aku biasa yang pakai lampu tuh nggak tahu lagi di mana, dan aku pakai HP-nya di toko. Dan ini udah jam 6.53 atau jam 6.54. Ya guys, kalau kalian tahu, let's get started. Jadi ini udah aku siapin, ini squishy kamen ya. Ini bukan semua squishy yang aku punya gitu. Ini aku sendiriin mana yang gitu, mana yang enggak. Jadi untuk ke-8 aku ada ini. Jadi batangnya itu udah hilang, entah di mana. Waktu itu aku buat 3 ya, kalian aja bisa tebak-tebak hilang. Next yang ke-7 ada watermelon. Oh my god, bentar ya. Maaf banget, soalnya tadi HP-nya Mamora tiba-tiba mati lampunya. Oke, ini squishy-nya. Oh ya guys, semua squishy yang defect aku keluarin ya. Aduh, ini mah kayaknya bukan kelihatannya. Udah masuk. Ini packaging-nya dan ini squishy-nya. Gak tahu subscriber aku udah berapa, kayaknya udah 5. Ini defect. Makanya ini aku masukin yang ke top 7. Ya menurut aku ya lumayan sih, dikit banget defectnya. Next yang ke-6 aku ada dimsum. Oh ini dimsum ya, banyak yang bilang ini bakpao bawang, tapi ini dimsum. Ini squishy-nya so soft, tapi sayang dia udah defect. Ini kalian bisa kelihatan kan sini. Ini salah satu squishy aku yang defect, yang nggak terlalu banyak. Tapi aku masih bisa bilang dia itu super soft dan super slow. Soalnya squishy aku rata-rata yang defect itu nggak slow. Maaf kalau face cahayanya kayak agak ada yang berubah gitu deh. Kita tadi mati tiba-tiba nyala lagi. Aku aslinya ya, jujur aku nggak mau buat video hari ini. Soalnya aku ini nggak ada kelamban emergency-nya. Yang ke-5 aku ada super jumbo strawberry. Ini rata-rata semua squishy-nya aku repack ya. Oh ya guys, ini yang common aja ya, yang repack, yang soalnya yang license-nya itu lagi dibawa sama kakak-kakakku. Yang license-nya di atas, sementara yang lalu di bawah. Oke.
Ini kesini. Ini zipback udah kayak mau kebelah. Tapi aku masih tetap suka pakai sini. Karena squishy-nya itu enak gitu buat squeeze. Kalau menurut aku ya squishy-nya. Karena dia tuh besar juga enak banget. Gimana ya? Kita masuk ke top 4. Untuk top 4 aku ada ini cinnamon roll. Aku nyesel sih kalau bikin dia di sini. Diskusinya dia itu padahal super slow. Kita sini dia itu super slow. Padahal udah biarin diskusinya kan slow aja sekarang. Itu kenapa harus ya? Masuk ke top 3. Top 3 tapi lagi kayak gini aja deh. Benda lighting ya guys. Ini top 3 udah dapat lagi. Oke, kalian bisa lihat ini device dan ini kepalanya di sini. Ini salah satu spesiesku yang terdefect kayaknya. Karena dia tuh udah defectnya itu parah banget, makanya aku langsung jaga dia. Lagi dia masuk itu. Tato, aku ada ini ya. Udah dipakai cuma gini doang, badannya cocok, kepalanya cocok. Dan tebal, I don't know. Cincin. Ini begini. Set parade udah dapat 4. Gak bakal siap suka sama juga. Dan itu aja yang aku punya dari semua skis yang defect. Kalau kalian suka, jangan lupa klik like dan klik comment. Dan juga klik subscribe. Dan jangan, oke guys, itu adalah video dari aku. Jangan lupa like, comment video, suggestion video di bawah, dan juga subscribe. Thank you guys for watching this video, and I'll see you guys in my next video. Bye.